Grænland er stærsta eyja heims sem ekki telst heimsálfa. Strandlínan er 39.330 kílómetrar, en til samanburðar þá er ummál jarðar við miðbaug rétt tæpir 40.000 kílómetrar. Í þessum þáttum ætlum við að kynnast þessum nágrönnum okkar á norðurslóðum, listum, menningu, hefðum og fólkinu í landinu. Við eigum margt sameiginlegt með Grænlendingum, eins og það til dæmis á nýju ári strengjum við áramótaheit um að komast í gott form. Qasujaallisarneq, timigissarneq, peqqissuunissarlu maani Nuuk Fitnessimi ulluinnarsiutaalluinnarput. Decembarip 31-ani unnuap qeqqareeraangat ukiortaamullu iseraangatta amerlasuut ukiortaami anguniagaqarusuttarput. Soorlu timigissariartalernerit. Jamen, hver januar, så kommer der en masse nye ansigter hernede. Timigissariartartut nutaarpassuit januaari aallartikkaangat takkuttalertarput. Soorunalumi aamma timigissartareersut takkuttarlutik. Amerlasuut timigissartalerniarlutik ukiorpaalunni maanngartalerniarlutik piareersaatigisarpaat. Januaarimilu ukiortaaq atorluarlugu aallartittarput. Amerlasuulli ukiortaami timiginnerulernissamik siunertallit makkuninnga atortunik atuiniartarnertik nalorsaatigilluartarpaat. Timersornerulernissamillu isumartik tunulliutiinnartarlugu. Ja, men der findes jo forskellige slags mennesker, der træner. Timigissariartartut assigiinngitsorpassuusarput. Timigissarnermik sungiussisimanngitsut aallartikkaluaannarlutik qaammat ataaseq marlulluunniit timigissareeraangamik uniinnartarput. Qanorlu timigissassanerlutik nalulertarlugu. Vivi Fleischer timigissartartuuvoq, timigissartarfimmiinnissanilu sungiusimalluinnarlugu. Ja, una Assault True Form Runner imaattuuvoq. Maskiinaanngilaq ukutsitulli, nalunngeriikkatsitut. Una equngalaarpoq takusinnaasatsitut. Maskiinaananilu tassa imaappoq nammineq uagut arpaleraangatta, sukkassuserput atortarpaat nammineq aalajangissavarput qanoq sukkatigerusunnerluta. So. Ukiorli nutaaq aallartikkaangat aamma timigissartarnini suli pitsaanerulersikkusuttarpaa. Anguniakkat assigiinngitsuusarput soorlu annerit imaassinnaapput soorlu 3 kilo atissavara qaammatit uku pingasut ingerlaneranni. Imaluunniit squatternermi 80 kilominngaanniit 100 kilomut qaqerusuppunga. Oqimaannerulersillugu taamaasillunga. Imaluunniit assigiinngitsorpassuusinnaapput arpannermi 5 kilometeri soorlu 25 minut ataakkusuppara. Assigiinngitsuusarput taamaasillunga aamma arlaat angugaangakku, piumassusinninnerusarpunga suli anginernik anguniakkanik inissiinissannik. Ukiumi nutaami timigissartalernissamik eqqarsartut timigissartarfimmiinnissartik ilaasa tunuarsimaarfigisinnaasarpaat. Taamaattumik timigissartalerusuttut kaammattorniarlugit Vivi Fleischer internettikkut inuit attaveqatigiittarfiisigut timigissarnermut tunngasunik ilitsersuisarpoq aamma fitness influenceritut taaneqartartumik. Qanorluunniillu qasujatigigaluaraanni imaluunniit timi qanorluunniit isikkoqaraluarpat aallartiffissaqartuaannarpoq. Tassami inuppassuugami ilaa nalornisut immaqa aamma, tassami fitnessimukarnissamut ittoortut nalornisut maskiinarpassuusut inuppassuillu immaqa nukittoorujussuit akornanniinnissaat nammineq immaqa aamma imminut apeqquseqqalaarlutik. Taamaammat uanga fitness influenceritut ilaatigut social mediakkut takutissortarpakka øvelsi assigiinngitsut, sungiusariaatsit assigiinngitsut, qanoq aallartittoqarsinnaanersoq. Maangali Nuuk Fitnessimukarlutik timigissariartalertussat uniinnartannginniassammata timigissartarfimmik piginnittoq ukioq manna iliuuseqarniarpoq. Jamen, i år har jeg tænkt, at vi skal prøve at lave en programlægningsworkshop. Timigissariartalertartut uniinnartannginniassammata ukioq manna timigissarnissamut pilersaarusiorniarlugit eqqarsarpugut. Tassa timigissartarfimmik atuilluarsinnaanissaannut ilinniartillugit. Taamaaliornikkut aamma inuit timigissartarfinnik atuinissartik ilikkarunikku timigissartaannarnissamik eqqarsalerniassammata. Inuillu timigissartarfimmukarlalerlaat uniinnartarnerat Vivip aamma maluginiarsimavaa. Taamaattumik aallartittartut unittoortannginnissaannik neriuppoq. Malunnartartorujussuuvoq, soorlu decembarimi immaqa akunnalaartarput inuit maaniittut. Januaarimi takkuttarput ikattorparparujussuit. Kiinnat nutaat, immaqa ilaat nalorsalaartut. Tassani uanga isiginnittaasera imaanneruvoq torrak inuit aallartikkusuttut. Aamma kaammattornarusoqaat januaari naareeraluarpat aamma ingerlaqqinnissaanut. Grænland er hluti af konungsríkinu Danmörku, en hefur víðtaka sjálfstjórn sem síðast var aukin árið 2009. Hérna næst erum við á leiðinni í prufur fyrir danska herinn. Sådan, og så træder du lige væk, så jeg kan se det. 1,67. Yes. Og så skal vi have en høreprøve. Nunatta oqaluttuarisaanerani nunatsinni sakkutuunngorusuttut Nuummi Dronning Ingridip napparsimavissuani ulluni pingasuni, tassalu novembarip ulluisa 18-ianiit 21-anut siullerpaamik misilitsipput. Misilitsinnermi nakorsat inuup peqqissusaanik misissuipput, soorlu tutsarissutsit ilaalu ilanngullugit misissorneqaramik. Man skal tale med vores læge, man får en synsprøve. Misilitsinnermi sakkutuut nakorsaat oqaluunneqassaaq. Tassani isigisat qanoq pitsaatiginersut misissorneqassallutik aamma tutsarissuseq misilittarneqassalluni. Taassuma saniatigut minutsini 45-niit akunnermik ataatsimik sivisussusilimmik silassorissuseq misilitsissutigineqassalluni. Tamakku tamarmik naggataatigut naliliiffigineqassapput. Tassanilu inummut ingerlaannaq paasissutissiissutigineqassaaq sakkutuunngorniarnissamut piumasaqaatit naammassineqarnersut naammassineqannginnersulluunniit. Misilitsinnermi timip piginnaasaanik tassa qasujaassusermik misilitsittoqarneq ajorpoq. Taamaammat qasujaalluinnarnissaq pisariaqanngilaq. Danmark og danskerne kan føle sig sikre. Sakkutuut iluanni sakkutuut suliaat assigiinngeqaat. Soorlu nunani allani sakkutuut, imarsiortut, timmisartortartut, sillimasut ilaalu ilanngullugit. Tamannalu Sisimiuneersup Naja Clara Sørensenip ukiuni kingullerni 18-ini sakkutuujusup ilisimalluarpaa. Flyvevåbnimillunga tassa F-16-imi sulilluni pissanganartorujussuuvoq, aallaqqaammut takugakkit eqqarsarpunga naa ilikkarnavianngilakka taakku issialluni F-16-imit eqqarsarlunga naa ilikkarnavianngilakka suna tamaat atugassat, kisianni pikkunartorujussuuvoq nuanneq. Nukappialu Kreutzmann aamma Sisimiuneersup suna ilaatigut suliarisarnerlugu ima oqaluttuaraa. Tunuavannarpianukarpugut 79 breddegrad tikingajaavillugu angalavugut Tunumi kangerlui tulleriiaarlugit tamapajaasa takuagut. Siriusikkut ikiorpagut Djiboutini ilioraalluta ukiumut atugassaannik. Taavalu Ittoqqortoormiut qinnguanukarluta aamma kangerlui tamaasa alakkarlugit. Maa taanna nuannernerpaaq. Ulluni pingasuni sakkutuunngorusulluni misilitsittoqarnerani arnat angutillu. Yes. Og så skal vi have en høreprøve. Der skal vi herover sidde. 18-iniit 30 tikillugit ukiullit kajumissutsiminnik misilitsittut katillugit 42-upput. Taakkunanilu 42-ni 22 Danmarkimut atuariassallutik. Kaptajnip oqaluttuaraa sooq kalaallinik ilinniartoqarusunnerlutik. Ja, vi vil i virkeligheden, vi vil jo gerne have, hvad hedder det, så mange gode og dygtige unge mænd og kvinder, både fra Danmark og fra Grønland. Arnat angutillu kalaallit qallunaallu amerlasuut sakkutuunngortikkusuppavut. Kalaallit Nunaanni najugaqaraanni Danmarkimut misilitsikkiartornissaq ungaseqaaq. Taamaammat Danmarkiliaqqaarnani misilitsittoqarsinnaanera sakkutuunngorniarnissamut ajornannginnerulersitsivoq. Kalaallit sakkutuunngornissaanik sakkutuut ima kajumissaaripput. Siunnersuisinnaavunga søværnimut soorlu sulerusussinnaassasut kaammattorlugit værnepligti tigusinnaagaat nuannersorujussuugami suliffeqarfik angisoorujussuugami ullut taakku tamarmik taamaaginnarneq ajorami ullut tamaasa allatorujussuaq nalusarparput susoqassanersoq. Taava misigisassat allarujorujussuit misigalugit nuannersorujussuuvoq. Inuttumi ineriartornarpoq. Assut ineriartornarpoq. Imminut killissat qaangerujussuarlugit misilisaqattaarpunga. Taava imminut ilikkarnartorujussuuvoq qanoq namminiinnerluni taavalu sapernasorisat sunaaffa sapernagit. Misilittariaqarpat pikkunartorujussuuvoq aamma imminut misigissutit qanoq innersut ilikkassavaat. Og qallunaatut disciplin tamakkorpassuit pikkunartorujussuuvoq. Misilittariaqarpat taava imminut takutillutik aamma uagut arnatut sapinngilagut qaa arnat tamaasa tamarmik iserniarli. Så er tiden gået. Tak skal du have. Så, hvad hedder det, så retter jeg lige den her. Og når jeg er færdig med at rette den, så får du resultatet. Og så kommer du ned til lægen, og så gennemfører vi så helbredsundersøgelsen. Ukioq manna Nuummi misilitsittoqarpoq. Aappaaguli ilinniarnertuunngorniarfinni tamani ilinniartunut saqqummiisoqarnerini tassalu uddannelsesmessenik taaneqartartuni misilitsittoqarsinnaassasoq kaptajn Dennis Rasmussenimit oqaatigineqarpoq. Nuannersorujussuuvoq, kammattaartornartorujussuuvoq. Naluguit ingerlaannaq kammattaaralugit allatorujussuaq qanoq sammenholdeqarluni. Taakkua immaqa nuannernerpaavoq taavalu aallaasinik pinnguaannaavittaratta. Hérna næst ætlum við að kynnast Kaka Olsen Kielsen, sem er ung grænlensk listakona með stóra drauma, en hún bæði málar og syngur. Hún sækir innblástur í sterkar konur sem hún hefur kynnst á lífsleiðinni. Folkeskolen iluamik qalipaat aallutisarpara. Qalipakkani kingulleq atsiorpaa. Qalipaasaleqqaarporlu arfiniliinnarnik ukioqarluni. Atualeqqammiinnarlunga anaana ima atorsinikuugami. Canvas boximi kisuaqqat ningiunivissoortissaq. Taava qalipaaguma tassani siullerpaaq. Ningiusut assiitigu. Kaaka 20-nik ukioqarpoq nuannaartoqisarpaalu arnat qalipassallugit. Soorlu una aasaq manna qalipassimasaa Great Greenlandip illuutaata silataani nivingasoq. Qalipatakka arnaanerisarput. Arnarpassuarnik nukitorujussuarnik innaapitaqarnikuugama. Ilaana qanoq taasarpaa. Misigisimasai sakkortulaarsinnaasut. Taava taanna nuannarisukuluugakku imaattoq. Suli ingerlarsornerat. Suli ulluinnarni ingerlasinnaanerat taava. Taanna tassami inspirationimik aallarfigisarpara. Una arsakkut sanaavoq. Qalipakkalli atortut assigiinngitsorpassuit atorlugit qalipassinnaasarpai. Soorlu una arsakoq atorlugu qalipassimavaa. Tuniliaqataa imaatigoq. Iikkami qalipaat. Qaqortoq. Taava imaattumik qallernikuuvoq. Sprayimi arsakkut uku imaattoq katannginnissaat piniarlugit. Tell me a story, tell me I'm lovely. Kaakalli qalipaanerinnaq kisiat piginnaasaqarfigiinnanngilaa. Oktobarip qaammataani sulisartut højskoliani unnussiuaartitsinermi Kaaka nammineq taalliaminik erinniaminik atuilluni saqqummappoq. Tassa Kaaka erinarsortarnera ersarissorujussuusarpoq maani. Kisianni tassa ulluinnarsiutigisarparput imatut maalani ajorpugut. I am holding on for Christmas. Aamma ineriartornerit takullugit. Nuannersorujussuupput nammineerlutik nangeqqillugu uannit suli pikkorinninngorlutik taamatut sassarsinnaagamik. It's the first, there's a first, there's a first time for everything. First Christmas without you. Ataataasoq namminerlu aamma nipilersornermik nuannarisalik kingumut eqqaasassai ikinngillat. Tassa marluk missaanni ukioqarluni nivissat pileruttormata eqqaamasarpara taakku issuartartorujussuuvunga. Taava taassuma kingornatigut Lady Gaga saqqummermat Lady Gagamut tunngasorujussuarmik erinarsortarpoq. Qalipaasarneranullu uteqqeriarutta. Aqerluisamik titartagara. Aamma aqerluusaq atorlugu titartaasimavoq. Atuarfimmi imaattoq, aqerluisamik titartagara. Aappassaa aatsaat titartakkami tassami. Taama kusanartigisunga sanavunga. Siulleq aappinga Norgemiillunga imaattoq. Aqerluisaannermik titartagara. Siunissani qanoq takorloorneraa apeqqutigaarput. Pisoriartillunga eqqarsartarpunga. Nå, siunissami imaassuunga, imaassuunga, imaassuunga. Taava massakkut pilersaaruutiginerpaara massakkut matematikkimi qaffasissumi ilinniarnissara. Taava makku taalliornerit, qalipaasarnerit, tullinnguutilaaginnarlugit. Aasaq manna Qaqortumi workshoppertitsinermi qalipaanermik unammisoqarmat una qalipagarsuaq Kaakap qalipalani ajugaasutigaa. Kaakalu. Massakkut. Qalipaaneq nipilersortartuunerlu aallullugit tusaamasanngornissani siunertarineraa apeqqutigaarput. Alartana. Tassa taanna meeraqaagama imaattoq neriuutigisarnikuusara. Sinnattuariinavittarnikuuara tusaamasanngorsallunga. Kalaallit Nunaanniinnaanngitsoq imaassinnaavoq Europami aamma. Sapinngisamillu Amerika aamma ilanngunniarsarissaaq. Úr myndlist og söng ætlum við að halda í ljósahönnun og við ætlum að kynnast ljósahönnuðinum Naleraq Eugenius, en hann setti upp ljósasýningu með 25 ljósum sem vinnur bæði með hljóði og með rýminu sjálfu. Þannig að maður þarf ekki að horfa á ljósin sjálf, heldur rýmið og hvernig ljósið endurkastast í rýminu. Saqqummersitsinermut immikkorluinnaq ittumut tikilluangaaritsi. Taseralimmi saqqummersitsinerup immikkuullarinneranut pissutaavoq qulliit 25 missaanniittut assigiinngiiaartunik qalipaasersorlutik ikumatinneqartut qullilerisumit eqqumiitsuliortumiillu Naleraq Eugeniusimit saqqummersinneqarmata. Misigisittassiaq nipilersuut malillugu misigisassanngorlugu. Kisianni aamma ini una Taseralik allatut isikkoqalersillugu. Taamaammat soorlu ukua qullersuit isiginngikkaluarlugit kisianni ini tamaat isiginiarneqarsinnaavoq. Taavalu allatulaaq inituinnaanngitsoq isigalugu kisianni soorlu ukua qalipaatit allanngorartut malillugit misigisaqalaarluni. Saqqummersitavut tassaanngillat qullersuit. Eqqumiitsuliortulli qullersuit atorlugit qalipaasersuinera misigissutsinillu pilersitsinera saqqummersipparput. Nipilersukkat assigiinngiiaartut nipaat malittaralugillusooq qulliit ikumatinneqartut Naleraq Eugeniusip suleqatigisartagaanit Hans Ole Amundsenimit nipilersorneqarsimapput. Aamma malugisimassavarsi nipilersuuteqarnerata misigissuseq misigisarsi sakkortusigaa imaluunniit allanngortikkaa. Nipilersuut maleqqissaarlugu programmeerniarsarisarpakka. Kisianni aamma aana qulliit ikittaarnerat ingasappallaalinnginnissaq aamma taanna sianigisarpara. Ila uku isersimasut erloqinartorsuarmik misigisaqannginnissamut kisianni nuannersumik. Qaamanertulli nipilersuut misigissutsinik aalajangersimasunik ersersitsisinnaavoq. Allaat misigissutsinut misigeqqusanut saatissinnaalluta. Piumaguma ikittaarterujussuarlugit qullilerisinnaasaarpugut assigiinngitsut. Kisianni una nipilersuut maannakkut tusaasarput. Taamaappallaannginnami ila tusarnerami taavalu tusaajuminarluni taava taakkununnga tulluarsarlugu qulliliaappugut. Saqqummersitat imaluunniit oqaraanni ikumasuliat tallimanngormat kingullermi ammaanersiorneqarput. Naleraq Eugeniusip aanaava aataavalu najuupput. Aanaavalu Helga oqaaseqatsiarpoq. Tulluusimaaqaagut aataalu taamatut kusanartigisumik saqqummersitsisinnaagavit, suli uanga utoqqanngoraluarluta angumerigatsigit taamatut saqqummersitsisinnaanerat assut nuannaarpugut. Naleraq Eugenius isiginnaagassianut qullilerinermi ilinniagaqarsimasuuvoq, qullilerisarnerullu saniatigut allanik suliaqartarluni namminersortutut sulisarpoq. Taakkua isigigaanni qullileriniinnaanngitsoq taava, ja, suliassaqangaatsiarpoq. Ja, naammattorsuarnik suliassaqarpugut. Eqqumiitsuliornerup aamma kulturilerinermik taaneqartartup inuussutissarsiutaasinnaanera Naleqqap piviusunngortippaa. Eqqumiitsuliornerup inuussutissarsiutitut isigineqartarnerata killeqarnera malugisaraa allataani aamma takusarpara. Tamannali aporfiginagu ingerlarsorpoq, allaat maanna eqqumiitsuliornermik pinnguartitsinermillu ingerlatsisut peqatigiiffianni siulittaasuulluni. Kisianni aamma nammineq pilersitserusunneq taanna aamma pigigakku. Taamaammat soorlu isiginnaagassiorneq, imaluunniit saqqummersitsineq, qullilerineq, allallu suliassarpassuit tigooraartarpakka. Nunattalu ukiumi sivisuumi taartarnera atorluarlugu pilersikkusutaminik takorluugaqarnerarpoq. Soorlu nalunngilarput aasakkuutillugu ila qaamasuaannarpoq, taarsinngisaannangajappugut. Taanna qullilerisuulluni nuannerpallaarneq ajorpoq. Kisianni ukiortarpugut aamma sivisoorujussuarmik, taava taartarluta sivisoorujussuarmik. Taava ilaannikkut isigisinnaasarakkit soorlu qanoq atorluarneqarsinnaanersoq pinngortitarput. Qanoq sakkortutigisumik ila qaammartarnersoq. Taavalu ukua inissiarsuit imaqanngitsut aamma taakkua allatut isikkoqalertinnissaat eqqarsaatigisarpakka. Maannali ukiorluni taartalereermat Taseralimmi takuneqarsinnaasunik Naleraq saqqummersitaqarluni aallarniuteqarpoq. Piumagaanni eqqissilluni issiarujoortoqarsinnaavoq misigissutsit pilersinneqartut malugalugit. Aamma qullersuaqarnera silataanit kusanartuliatut takuneqarsinnaavoq, ingammillu taartalernerani allannguutaanera malugissagunarparput. Illorsuaq immini eqqumiitsuliatut isikkoqalissaaq. Isumaqarpunga taanna una misigerusukkaanni, takorusukkaanni taarsinerani aatsaat maanngarluni pitsaanerpaasoq. Innslögin frá Grænlandi, sem við höfum horft á í þessum þáttum af Sögum frá Grænlandi, voru unnin í samstarfi við KNR, Grænlenska ríkissjónvarpið. Hérna að lokum ætlum við að kynnast honum Níels Pavla Lynge, en hann byrjaði sem tæknilærlingur árið 1976 á stöðinni. Radioteateri. Maanna aallakaatissavarput Qullilerfik. Qamani illorsuarmi, tassa KNR Radiop pisortatigoortumik illorsuani siullermi tusarnaagassiat soorlu Qannatut ittut ukiut 60-it matuma siorna immiunneqarsimapput. Aa, imeqalaleqqa ajoqi kaffisoqatiginiannga. Aa, kaffisussallu nuliama utaqqivaanga. Ukioq mannalu ukioq tassaavoq KNR Radiop ukiunik 60-inngortorsiorfia. Taava aakanna Radio Inersua. Niels Pavia Lynge 1976-imi teknikeritut ilinniartuutilluni KNR-imi sulilerpoq. Radiokkullu aallakaatitassiortarsimasorpassuit suleqatigisarsimavai. Mattulluta ajoqusersorneqarata ulloq naasarlugit reportageliortarpugut immaqaluunniit hørespilliliortarluta. Puiunaatsorujussuupput inuit peqqissaarlutik suliat kisiat eqqarsaatigalugu tusarnaagassiortut suleqatigalugit. Tamatta nalunngilarput qatanngutigiinniat ajoqersuutaat. Massakkut teknikkikkut atortorissaarutit modernioqisut 70-ikkut naajartulerneranni sinnattuinnaasimapput. Teknikerimmi taamani namminneq tamarmik qiuuteqartariaqartarsimapput. Arlaanni oqqarluttoqarsimapput. Tassa qiuutit taakku atoriarlugit porneq qiorlugu taavalu nipitillugu. Taakku kukkunertaa eqqaamik igillugu. Taamaasillugu tassa Atuffassisoq kukkuneqanngitsumik atuarsinnaasarpoq. Taavalu båndmaskine angallattakka pisiarineqarsimapput ilanngullugit. Niels Paviap KNR-imi sulinermini suleqatigisimasarpassuisa ilagaat raatiukkut aallakaatitassiortarsimasut ilaat Peter Hammeken. Tikilluaritsi. Taanna 70-ikkut naajartulerneranni Upernavimmut immiussiartortoq Niels Paviap angalaqatigisimavaa. Upernaviullu innuttai tamarluinnangajammik tikilluaqqusiartorsimapput. Raatiumi tusaamasartik immiussiartorluni tikittoq. Inuttai ilassiartorlugu kutaariartorlugu takkussuuttut. Misigissaq taanna alutornarluni eqqumiilaarpoq kisianni aamma nuannerluni. Illillu qujanaq. Neriuppunga paasisaqatigiinnerulerumaartugut. Auf Wiedersehen. Þá er komið að lokum hjá okkur í þessum þætti af Sögum frá Grænlandi, þar sem við kynnumst nágrönnum okkar á norðurslóðum, lífinu í landinu og fólkinu sjálfu. Og það er alltaf jafn áhugavert að sjá hvað er margt sem að sameinar okkur, Ísland og Grænland.